adik-adik, sekarang kita lagi ada di nih, Fauna Land. Ancol ya, fauna sendiri itu artinya adalah hewan. Di sini ada hewan apa aja? Ikutin terus ya. Yuk. Ada satu lagi tuh di belakang yang warna hitam lagi makan. Kita disamperin yang emas, yang warna putih.
Ada aja. Assalamualaikum. Pas banget lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ambil lah. Enggak, kalau sekali mah enggak. Kalau ini kan bulan-bulanan ini. Ini cowok cewek? Iya cowok. Tak muka kepalanya biasa aja. Extension loh bulunya. Extension lu. Lihat bulunya. Oke. Dah. Yuk. Lagi. Kayak tergini.